West Karbi Anglong along Khel Maharam kapangcheng. Dolamara Hithi along kulat humni me kecho. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Rong atok ano along kedo kejui kapathu kethek ariso ejang atum aphan kapangthek lapen varsai kepiji aphan pura pini pen Baithalangso LA constituency apharman Baithalangso Serdihun aklam along kejui kapathu aron mate Khel Maharam kapangcheng ponlo. West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong Longsirkep MAC constituency along kejui kapathu kethek atheng kangvai kachepate pajut pon-et aphi pini pen Baithalangso Serdihun aklam along kejui kapathu mate Khel Maharam pangcheng pon. Matijong niphai 14 arni an kachepate ponji laso kachepate aron Baithalangso LA constituency a MLA Rupsing Teron si ingpu pon. Kangpu amei along West Karbi Anglong District Commissioner Krishna Barua, Council medu ameiphu kimi Lipson Bey atum chetongdun. আমি ধৰক ইয়াতে এটা মঞ্চ তেওঁলোকে পাইছে, ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে হওক, খেলুৱৈসকলে হওক, মঞ্চ এটা পাইছে। আমি MAC লেভেলত যেতিয়া কৰিছিলোঁ, তাত পাৰ্টিচিপেশ্যন খুব ভাল আছিলে, কাৰণ আমি দূৰ দূৰণিৰ পৰা ল'ৰা-ছোৱালীখিনি আহিছিলে আৰু তেওঁলোকে তাত পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলে। আজি তেওঁলোকে তাত যিখিনি আমি প্ৰতিযোগী, আমি বিশেষ প্ৰতিযোগীখিনি যিখিনি তেওঁলোকে ধৰক প্ৰাইজ ল'বলৈ সক্ষম হ'ল, তেখেতসকলক ইয়ালৈ আমি লৈ আহিছোঁ। আৰু আজি আমি ইয়াত 2 তাৰিখৰ পৰা 14 তাৰিখলৈকে আমি ইয়াত LAC level প্ৰতিযোগিতাখিনি অনুষ্ঠিত কৰিম। আৰু তাৰ বাবে আমাৰ নটা MAC সমষ্টিৰ পৰা হেৰি, খেলুৱৈসকল আহিছে। আজি আমি এথলেটিক্সেৰে ইয়াত আৰম্ভ কৰিলোঁ। মই সকলোকে তাৰ বাবে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। আমি এটা মই দেখিছিলোঁ যে মই কপিলী অঞ্চলত যেতিয়া গৈছিলোঁ, তাতে বহুত সংখ্যক ল'ৰা-ছোৱালী আহিছে, হয়তো তেওঁলোকৰ অলপ ট্ৰেইনিঙৰ অভাৱ আছে। আৰু সেই এতিয়া আমাৰ যিসকল ফিজিকেল ইনষ্ট্ৰাক্টৰ্ছ আছে, আমাৰ district sports officer আছে, তেখেতসকলে, আমি ভাবিছোঁ, ইয়াৰ পিছত আমি বিভিন্ন স্কুলত মানে তাৰ টেকনিক্সবিলাক আমি অলপ শিকাব লাগিব। আৰু তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা সঁহাৰি খুব ভাল হৈছে। আমাৰ যিহেতু এতিয়া প্ৰতি বছৰে হ'ব, আমি ডেফিনেটলি তেওঁলোকৰ বেছি উদ্যোগী হ'ব আৰু তেওঁলোকে আৰু মানে সহযোগিতা কৰিব। আমি বিফ'ৰ আমাৰ ইয়াৰ প্ৰতিযোগিতাখিনি হৈ লওক, তাৰপাছত আমি তেওঁলোকক এটা প্ৰশিক্ষণৰ কাৰ্যসূচী আমি আমাৰ ফালৰ পৰা অৰ্গেনাইজ কৰিম। তেওঁলোকে যেতিয়া ৰাজ্যিক পৰ্যায়ত যাব, তাৰ আগতে আমি সেই প্ৰশিক্ষণৰ ব্যৱস্থা কৰিম। Thank you, thank you. Dolamara ahithi mate main town along bike kaselam akulat lapen gelamar akulat ahem humni me kecho abirta nelitum apherangke Rongsina Bey pen birta nangpalepo. Bangso akulat kopi koson pen tong me kecho longlok lone thangta chechinine pusi kulat ahemphu Prodip Phangcho lapen Augustine Terang atum pen pherangke athengno nangchethandun. Kulat ahemphu nangkachethandun ateng ke tangka lakh 3 soselo kanahok lapen bike humphli lo me kecho. Lapen lapu gelamar akulat anat pen tangka lapen hormu hortar pangrumpet pen lakh 6 sose chet an nahok ponlo pusi ningduk pen nangchethan. Lasi kephovek ahemphu atum pen lamthe nangkejaidunthu, bangso akulat kebi pensi alangli apiso aso aphan chelana-i. Sitame nonke alanglitum kulat me chodet. Lasi nonke kerengji aphan sungpik. Lasi ning kachethenei local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, lapen local MLA mate Deputy Speaker Dr. Numal Momin, lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan non kulat kachobithuji aphan nangrapdunvek tha pusi Prodip Phangcho, bike garage ahemphu lapen Augustine Terang, gelamar akulat ahemphu atum pen nangrapdunvek tha pu kachiningri padopon. Ne ketheklongle tame bangsi phone nangkori 9:30 lomsi ne phone nangkori lo dukan me chodet pu. Chevanglo avedetlo. Ako nahok ke 5-6 lakh poisa Ingjirlo dak. Choningri ke lahenlo jot neliphan ta nangrapdun tha. An tangka damjuilo apot avedetlo. Nangrapdun tha pu abang lo ta. Hum ko-an ni ko? Bike ke hum thom phli ni me cholo, hum pho throk ni. La dokan me chopon. Hum ni. Isi ke gelamal dokan lo, isi ke bike dokan lo. Prodip Phangcho. Angkalang lo. Tame la bom kangbap ason api arjulong lo amatsi pine ding hagi ong pulo amat ne pulom ne phone nang call lo amatsi nangthan lo je Augustine adokan pen Prodip adokan me chodet. Lasi si non la bom kali. La pine kangbap apot pusi ne agom long pen amat not tu nangdun pulo. Non neli nale dun an abang ke dak me pamep tanglo. A details pajok dun un ason ke avelo thangta. Thangta avelo mane. Thangta avelo. Garage along bike hum ko-an ni. Avelo thangta avelo. Lake finish lo thang mane basi thai itum. Sidak itum karjulong ateng ke dak itum Dolamara thana OC isi lang gari hanglo amatsi laso gari pen si dak lang ap si pamep lo. Neli na pudun. Avelo neli chini non. Details an abang ke. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Ning kangsam arecho, Isaiah angkungpi sirkep lapen angkungso throk pathepi anponsi, Matijong niphai hini arni Joint Christian atum pen Manja Iko Ingti number 2 mate lakha hini, Sonasing Ingti arong along pre-Christmas katalon pon abirta KAT News asem along birta nangli. Pre-Christmas katalon ajaimek along thanbang Upper Dokmoka Baptist Church Associate Pastor Reverend Doctor Anderson Tokbi, Emmanuel Baptist Church Pastor Edwin Ingti, Hidibonglong Pastor Bey, Boro Autonomous District Council EM Mathura Basumatary, rong asar Sonasing Ingti atum chetongdun. Adap porphai kep apor pen mei Hemphu Borsing Lekthe pen mei pangchengpon. Mei kecheng akardom Longki Rongphar pen ardom pon. Bangso aphi mei alamthe lapen alohi kepachini apor Joysing Bey pensi apor enpon. Ning keparong alamthe Pastor Edwin Ingti ABC pen rat aphan than pachinipon. Peter Teron pensi Bible porhipon thulo. Lapen Arnam alam Reverend Doctor Anderson Tokbi ahin pensi rat aphan jumesen Arnam alam than pachinipon. Bangso amei along kadokave bang 200 sose chetongdunsi mei mesen ingsamjin pen pechunpon. Tung atum aphan. Nelitum la non dak ningkan pini ningkan kethom kechoklo nelitum la pre-Christmas. Nelitum pen pinan koson ma puti nelitum aso angbong penan mathalo sitame Arnam nangkerap pen nelitum pachun long pamelo. Pen nelitum kachopha alohi sarpo tame Reverend Sir tame alangli M Anderson Tokbi alangli tame nelitum aphan ekdom jumesen pen nelitum aphan Arnam alam tame nelitum aphan than kanglo. Pen nelitum ning arong-olo, pen ning sam-olo alangliphan tame. Lapen nelitum labangso alam pre-Christmas, ha? Armu bang bang ko-an do in kadokave? Armu bang 200 bak ke doji. Pan bang doji. Nelitum bang 200 bak, ba bang susi chedi nelitum armu ke. Lala. Bang susi dhorom. Nelitum aphan churupiklo, KAT News dot an. La ilitum la Halloween mane ilitum belek district a-EM atum ta nangchetonglo, pen alanglitum tame nelitum aphan nangrapdunlo, Madhuram Basumatary, alangli ke Morigaon district a-EM lo, alang tame, alangtum aphan tame chorolo, alang aphan tame. Ko Ingti, nongtu Sonasing Ingti arong. Dak Rahumi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.